Hai no hai lamsugo ani YouTube channel string energy obo dukano 20 taka bai mano. Asamni borok thuika o string energy nungwi. Ang bo nije personal babe sao string energy drink no ta nungdi hinoi oro bo sijak tongo. Chirai rok te pregnant rok obo ta nungdi elat khaijak ya bat okra sakra bo obo ta nung. O string energy drink no bahake banok naidi. O string energy drink no nungoi Asamni borok 2 jona thuika o 2 jonani thuinani photo nukhana o string energy India o hambai ani channel kital fai tongkhai like khai di share khai di comment khai di subscribe khai na